bhaile píosa amhránaíocht dhéana lomsa. Ítach, seascaí suas mar sin smála. A mín si bit duna aclaíochta ag imirt spórt, ag rich, ag siú. Tastín aclaíocht ón ar Ghlór freisin mar is matan é ar Ghlór. Agus tá muide gol ar Ghlór a théamh suas le go mé was ré le dul ag chana inis. Seascaí suas agus breanna suas go dtíon síle lomsa. Mu sib sin leis an íana lomsa? Ítach, má sib! Déanú was rud amháin eile freisin. Tóicim was na gotaí, I, A, A, U, agus casamid nótaí le na Ghlór a théamh suas. Mar seo. Nis, déanú gí lomsa é. Má sib. Nis ceann amháin eile spríomh is féidir na ainmneachí na dorthaí úsáid freisin chun ar Ghlór a théamh suas. Mar seo. Mango, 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 mango. Ula, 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 ula. Banana, banana, banana. Tá ceann sin go maith nach chuil. Déan lomsa é. Mango, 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 mango. Ula, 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 ula. Banana, banana, banana. Má sib. Bhí cleachta Somála agus tam cíte inis go sib téite suas agus réile go le casa. Go dtíon chéidir eile, slán!